Ya! Tabi peninga. Selamat betemu baru. Selamat beperindang. Lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Dian Linang Chana ke lemai tu. Agi bisi ga asai hari tu. Agi ulih anu aku ngenatai ke cherita. Nyadi naka ulih meh aku becherita ke kita. Laban pegila enda nemu ni maya aku ketembu pengawa. Nyadi tau digalau kita ga enti enggai. Pajak kita ninga iya nyadi pegila kita ngulang baru nganti cherita baru ke datai. Nyadi nya kebuah aku nyau majak datai sehari tu ngumbai diri empu enda ulih suah becherita laban pagi tadi kitai nyu meri puji enggau sembah dulu deh. Nyadi nya ngumbai diri empu enda ulih tang bisi ga peluang tu laban munyi ku kitai. Orang ke bekuasa endang meri peluang ngagai kitai ngenataika utai ke dikerinduka orang laban nya ukai utai ke jai. Aa nya kebuah peluang tu bisi dadu ke iya. Nyadi uhh pulai kitai ngagai cherita ke ka dikenataika aku ngagai kita ke lemai tu peninga kena kita ninduk diri tu lagi au. Nyadi. Sekali tu aku datai ka nampung ke kita cherita Pilang ba tusun kenam. Nyadi tusun kelima tengah hari tadi cherita tu deleka ka aku nangka dua iko tuai rumah jembu enggau tuai rumah talip. Iya ke ka nguji penegal pilang amat kena utai ke ditusi orang lama tu. Seduai iya nya udah tepantup endar ati meda penegal enggau pengering pilang dua iti utai udah dibantai ke pilang. Batu ke dibai seduai ngagai langkau umai pilang udah ditikau ke pilang tak nadai beleman. Nyadi kayu ke tumbang Ba tengah jalai udah ditarit pilang kenu ko cherita. Nyadi seduai enda tepansut ke jako dia meda pengering pilang nya tadi. Nyadi pilang kenu ko cherita amat ilap meh pilang laban kebuah pilang tu disebut kitai ilap ari langkau umai nyin tadi. Pilang enda nanya nama kebuah seduai nya datai nyu begagung nyu bekarung mua bekenya bebai perengka kena ngayau. Pia deh ko enda nanya Pilang. Tang udah Pilang ke nikau ke kayu nya ke tisi tadi nya baru Pilang ti ingat ke utai nya. Patut disebut, patut ditanya ba seduai iya. Nyadi unggal. Pia deh ku Pilang. Nyau tebelenga ga aku pengelama kitai ke ngetu ba langkau umai tadi nunu empasa semua. Mansuh undang, mansuh utai ke ulih seduai tekuyung. Tak enda tetanya ke ulah seduai bangat nyelai daripada aku. Nyu baka orang ka nurun ngayau, baka ke ka enchuri ga. Pendiau seduai daripada aku. Nama batang pejalai seduai unggal? Bisi utai bukai ke ka digiga seduai ke bendar nya? Madah enti bisi, angka aku ulih nulung. Pia deh ko Pilang. Eeh unggal, nadai unggal kami duai ke datai kitu sigi ka nengguyung. Tang enggai enda ngering diri beketu unggal. Laban menua kitai tu agi charut. Agi balat enggau bekachau ke pangan diri. Iya baka ngelama tu kitai nadai ngachau orang, orang ke datai ngagai menua kitai. Ari nya pama mindah endang sigi besedia ke utai ke baka tu. Pia deh ko tuai rumah jembu enggau tuai rumah talip nyaut pilang tu suba. Kenu ko cherita. Au pia unggal meda seduai tak nyu betutup-tutup mua betangkup-tangkup mua ku aku. Eh unggal nya meh kitai ga enda nemu maya ke nengguyung tu. Mayuh amat kerengit nyamuk nyu enda alah kitai tembu betempap ke nya lagi nyu dinga orang enti bisi munsuh laban kitai enda sigi pengawa pama kediri tak belalai ngereja utai. Enggai ke temu musuh. Nya kebuah enggai enda tutup mua. Takut ke nya meh nyamuk nutu da tempap ke legi. Kerengit nutu da tempiak ga. Legi nyu dinga munsuh enti udah bisi semak subuk orang pechuma benung kitai ke tungging-tungging. Nya utai da kenangi unggal. Pia oh ukai unggal. Igat seduai eh unggal unggal seduai tu rebak seduai iya tu pilang tu. Pilang tu orang datai suba deh. Kenu ko cherita rebak seduai unggal meh. Kenu ko seduai tu bejako enggau pilang. Au pia nunggal. Pia ko pilang. Manah meh nya kitai semampai bejaga semampai besedia. Nyadi ka selamat kitai dini dini endur kitai bekereja pengawa enti kitai besedia bejaga baka nya lubah enda ka bulih penusah. Pia deka pilang betul pengawa seduai. Aku setuju rindu amat meda pengawa seduai baka tu. Pia deka pilang nya setuju pilang enggau seduai tadi. Kenu ko cherita nyadi sida iya sama mulai kediri nyadi udah sida iya pulai. Kenu ko cherita, dua iku nya pan mulai kediri ngagai rumah iya empu enda ngetu ba rumah sida jemut dia. Talip pulai ngagai rumah Talip, Jembu pulai ngagai rumah Jelu Jembu. Nyadi maya seduai ke pulai beserara enggau Pilang maya nya, nya baru seduai iya becherita enti beketu amat tegal kering. Pilang tu. Tua suba salah sangka. Ngumbai semina nemu ba pengawa bumai aja. Tu tua empu udah meda. Nyadi ngelama tu tak ninga cherita daripada orang. Tu iya tua empu datai mata tua empu meda utai ke dikereja iya. Anang tua agi lisa-lisa. Ngumbai diri kering tegal. Peda deh utai dikereja iya. Utai ke dikereja tua. Dua iko tua ngatung batu nya. Agi kusil-kusil nyadi iya nyau baka ke ngayun utai ke mainan utai ke utai ke dikayam. Pia deh ko Jembu bejako enggau Talim. Amat unggal nyadi udah begitu badu tua nguji udah temu amat kering tegal meh nya. Malu enda ga tua udah mantai ke jako ba kitai serumah suba udah bisi dinga taja pen enda entu terang enda bisi kitai serumah nemu utai ku tua utai ke disebut tua. Pia deh ko Talib. Nyadi udah tu anang kiruh ka nguji. Pia deh ko endang segi amat tegal kering. Nyadi nya meh munyi ke utai ke dedinga utai ke aum tua suba. Enti tua bisi ninga dini rita munsuh ketegal sereta kering iya ke enda kala alah laban orang. Nyadi iya nya meh bai tua dasur ketua kia. Awak ke buku besatup ngeruas. Nya baru iya enti orang ketegal kering ke didinga tua rita nya enti nya tak udah lingkup laban pilang iya ke bukai da pelaba aku angka enda entu berani ngiga menua kitai kitu ila. Pia deh ko runding jembu enggau talip tu. Amat unggal. Nya endang sigi amat utai ku dek nya. Nyadi aku pan bisi merunding baka nya. Pia deh ko. Nya nama deh seduai nya pulai tadi kenu cherita ngagai rumah diri empu. Pending seduai majak meh disingit pama orang becherita. Ka ninga dini utai ke kering utai kena alah orang. Utai ke bangat pama. Nya utai ka dinga dua iko tu. Kenu ko cherita. Nyadi. Lalu bedau bisi tetemu ke utai ke bekenya ga ngumba endar nya sida tu tadi. Laban nya meh iya pama udah bisi orang deka andal utai nya lalu nadai temu pia deh ko. Nyadi nyu baka ke ngiga jembu enggau talip tu eh enti seduai aja nyampau pun nya ka ngiga utai ke bekenya ni utai ke enda utai ke lemi utai ke. Enda kering tegal. Nya utai ka disatup. Tu enda sekali tu. Tang ngiga utai ke kering tegal. Kenu ku cherita. Nyadi Pilang enda nemu diri diuji jembu enggau talik. Kenu ko. Nyadi malam nya Pilang tinduk endang baka selama laban iya nadai nemu utai ke ulu kili. Tinduk iya. Nyadi maya iya ke tinduk dia bepilang tu tadi lalu betemu enggau orang ke nulung iya. Ingat kita sapa tu? Bungai Nuing. Nya orang ke selalu datai nulung kitai Iban baru hari tu. Sida Keling tu jarang bisi nulung ukai nadai Keling tu. Bisi. Tang Keling jarang agi ari Bunga Nuing. Orang ke mangah. Orang ke rengkal baka Bunga Nuing tu enda tau ditundi. Sida Keling enda ngemangah tu. Bungai Nuing tu orang ke kelalu mangah. Ah nya orang ke selalu datai nulung kitai. Peda kita orang ke mangah baka nya. Nyadi kenu ku cherita malam nya Pilang mimpi betemu enggau Bungai Nuing. Neh Pilang enda dek nemu diri. Dua iko nya ke datai kia ka nguji dek nya ninga rita dek dipadah ke orang kering tegal. Nya seduai nya batu ke engkah ba pintu langkau umai deh seduai iya. Nyau peluh tusul seduai nya ke narit nya kia ngena sirat. Nyau ka enda alai. Tang aku kasih ke seduai enggai ke banga enggai ke seduai enda meda pengering deh. Aku ke bisi ngejuk-ngejuk ke nya mimit ngambi nya ke ulih datai dia ngambi seduai meda pengering deh. Nyadi dek meda pun kayu ke depaut aku ngagai tengah jalai nya. Sigi asuh aku buai dek nya ngambi seduai puas ati ukai ba batu aja ba pun kayu nya. Betul ga dek enda netak nya lalu narit nya. Nya utai ku aku. Seduai nya kiya dini nya ka bisi nengkuyung. Sigi ka. Nguji meda pengering dek. Diatu udah puas ati meh seduai iya. Tang Pilang, taja dua iko nya puas ati meda pengering penegal dek. Seduai nya agi ka meda dek bepantap enggau munsuh. Nyadi seduai nya benung diatu ngiga rita orang ke kering tegal berani. Iya kena alah orang. Nyadi bisi seduai ngemai dek ila. Napat ke dini orang ke tegal kering berani nya. Dek dasul ke dua iko nya. Dek enda tau enda ngering diri dek pilang. Tang taja pia anang irau dek. Nadai utai ulih ngelaban dek dek pilang. Pia dek ko Bungai Nuing. Amat pama ga Bungai Nuing tu. Nyadi kenu ko cherita pilang udah Bungai Nuing bejaku mung nya lalu dani. Nyadi nya baru iya nemu mimpi. Nya baru iya nemu utai ke nyadi ba langkau umai. Ukai orang bukai munyi ko seduai ko Jembu enggau Talip enda seduai empu salai ke ba langkau umai kada enda seduai aga makai nya tang mula ka aku. Berasai laban tang madah nadai meh ku tu nganu pia deh ku Pilang pegila ngiga bulih meh agi pama ikan baung nya. Pia deh ko Pilang nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Pilang nadai ingat ku tu nya enda iya sayau ke salai nya ke nempa orang amat munyi ku iya. Pegila lusa ngiga bulih meh. Nyadi pilang sekali tu kenu ko laban sida serumah udah nyamai ngulih ke utai nyau nyamai nyau bisi orang ke kering tegal ba rumah sida dia nyadi nadai entu. Enggau orang bangat ngembuan pengirau sida serumah nya. Bai orang ngayau ka, bai orang ngasu buru bumai ka. Kenu ku cherita enda bumai agi menua taun ka sida nya dia. Laban padi sekali sida bumai bisi ke empa meniga taun. Nya pengudah pilang nya ke nemu chara ngulih padi nemu minta tanah ba Pulang Gana kenu ko enti bumai sigi enda lebu kenu ko. Nyadi utai ditanam enda nemu ngai nyadi laban kebuah pia Pulang Gana bisi memadah suba laban Pulang Gana tu endang sigi orang ke raja tanah endur orang minta maya bumai tang buah Bisi petara bukai tang menya udah dipadah ngagai Pilang. Nyadi petara buah kenu ko Raja Kong Kekapung. Nemu kita burung Kong Kekapung? Ah nya raja buah nya. Enti kita meda burung iya ke timpang kaki siti aja kaki burung nya. Nya meh kumbai orang Kong Kekapung pama iya bemunyi enda tau dibunuh enda tau ditimbak nya. Enti kita ke bisi senapang diatu. Nyadi suba orang sigi enda munuh nya laban nya nempa bungai buah. Bisi dipadah ngagai pilang magang nya. Ingat kita nya. Nyadi burung kong kapung tu taja timpang kaki besai enda guna. Nya. Iya nya nempa bungai buah enti nadai iya. Buah kitai enda nyadi. Nyadi pia mega, enti kita udah munuh iya, enti iya enda ngasuh buah kita buah, nadai buah buah kita. Aa nya. Nya guna burung kung kapung kelia. Nemu kita munyi nya. Anang munuh nya. Kelia ko aku tu. Diatu enda aku nemu laban aku pun nadai kala ninga nya agi derumah panjai kelia. Kala aku ninga sebelah puchuk rian kami munyi. Besai diri ga tang aku enda nimbak burung nya maya nya suba. Bisi meh aku senapang suba deh. Laban senapang aku tu ke dibun aku senapang apai aku. Nyadi agi suba enti tupai enda jauh ari rumah kami deh. Sigi timbak ku ari rumah pama makai buah kuini ba mua rumah kami. Rindu meda ketepak. Lansik mata kelia neh. Jauh jauh enti ku nimbak asai agi datai leka seterum ku agi kena ai laban aku. Kelia nya. Diatu nyu jauh mata sepek ku utai selinting nadai entu ka nadai entu ka betul laban mata ke udah kira enda entu terang meh kitai nya menyup cermin mata enti ngena cermin mata tu engka agi agi ulih nimbak neh aku enti nimbak enggai masuk cermin mata. Nyadi leka ke nya dulu nya kena kitai betundi kena kitai ngenang utai ke kelia. Nyadi nyu pulai ngagai cherita kitai baru kenu ku cherita udah Bungai Nuing ke madah becherita pasal semua utai ke nyadi ba langkau umai tadi nya Pilang lalu nemu nama utai ke amat ukai munyi utai ke tusi dua iku nya. Nyadi Pilang tu endang semampai besedia endang semampai bejaga taja penarai munsuh ngachau menua rumah sida iya, sida iya endang bejaga. Nyadi nyu pulai kitai ngagai jembu. Enggau talip tu. Ingat kita seduai tu. Pending seduai tu endang sigi disingit anti ninga cherita orang ke bekayau mulau dini-dini endur tauka ngasu beburu betemu enggau bansa diri sebelah tanah anti kala ninga orang nya betusi ke utai ke bekenya disingit ke pending. Nama kebuah disingit? Laban ka nemu dini utai kena alah orang. Nya ko. Nyadi enda mukai-mukai kenu ko cherita amat bisi orang kampal datai ba sida iya dia. Kenu ko nyadi kampal tu mayuh kampal tu iya ke ngenatai kediri ngagai rumah sida iya kia. Ngagai rumah sida Talib. Nyadi sida tu dipeda nyau kurus pendiau nyau lain. Depeda depeda sida Talib nyadi taja pan sida Talib tu udu ka nguji orang tang maya ke bisi nerima kampar lebih agi bansa diri empu baka nya endang sigi diterima diberi makai semua tang nemu nya ke diterima berumah enggau sida dia enda nemu kenu ku cherita tang meh de nama tu kira dasuh bemalam meh ba sida dia nyadi maya nya. Orang nya lalu becherita. Kenu ko cherita. Nyadi meda pendiau orang nya tak kurus, tak lain enda ngenatai kediri kiya bisi ngempat iko. Kampal nya dipeda sida iya. Nyadi nama deh Talib laban ke ngembuan ati ke manah iya lalu ngemai orang nya niki ke rumah. Iya tuai rumah, iya ga betemu orang nya dulu. Nyadi niki ke rumah iya lalu ngerandau orang nya. Nyadi iya nanya. Au enggau munyi ke salah tanya tu ukai ga kita ngumbai kita kena tau bejalai manah nya kita ka datai ka nemuai ngagai kami kitu tang ka ku enda nanya sigi adat ga kitai meda orang datai angka bisi pejalai ke patut de temu ari nya aku tu nanya unggal meda kita sebuat enda kala tembus ngagai menua enda kala rembus ngagai menua kami kitu tang sekali tu nyu ngenatai ke rembu ditu nyu nanya ke nama batang pejalai kita deh unggal. Pia deh ko Talib nanya sida empat iko nya. Nyadi sida empat iko kenu cherita Sudin, Dungur, Duat enggau Sugin. Nya. Sudin enggau Sugin tu kenu ko cherita diri betunggal au nama seduai nyuka sama-sama deh. Siko Sudin, siko Sugin. Nyadi Dunggul enggau Duat tu kira sida serumah magang. Sida nya serumah magang meh nya. Sida empat nya. Oh unggal, nyau jampat tu nyau. Dik ke meda pendiau kami empat tu. Kami empat tu unggal ukai tak bejalai nuju rumah kita. Enda sengaja nuju kitu unggal. Kebatang pejalai kami tu amat. Enda temu tunga tak ngidup kediri. Nya meh. Kami tu nyu dalah ke munsuh. Rumah kami tak nadai nemu sapa ke agi tinggal sapa ke agi idup enda nemu laban kami tu diserang orang tang ngenyit unggal. Maya ke enda ngadang meh nya. Enda nemu enda besedia tang rumah kami dalah ke orang. Nyadi iya ke enda ulih ngerari kediri dipelaba angka mati meh nya laban kebuah baka nya. Rumah kami nya lebuh maya orang ke nyerang enda entu jauh kami empat tu ngelari kediri kami empat tu ke begulai meda rumah kami tak chemeru empa api ambih retung meh nya depeda ari endur kami empat ke belalai. Meda utai nya baka nya kami empat lalu mupuk ngelari kediri nyadi bala ke tinggal din nadai meh nya. Mati deh pelaba enda mati magang laban munsuh nya mayuh datai ngagai menua kami kia lalu ngalah ke rumah kami. Kami empat enti enda lari pan deh pelaba ke engka tembu meh laban orang nya. Deh meda pengelari kami tu nama utai ke ulih bai nadai menta duku tangkin tu aja. Enti nadai tu nadai meh kena ngidup kediri sebelah kampung. Pia deh ko. Sida empat nya tadi. Apu unggal amat kasih meh kita tu deh. Enti beketu unggal kini ke tunga menua munsuh nya dep pelaba kita deh unggal. Ih dep pelaba ke nadai nya entu bangat jauh ari kami nya laban kala ga aku ninga orang ke semak kami dia selalu enda becherita balat deka kachau munsuh nya. Nyadi sida nya kenu ko ngerigau menua ke semak nya. Enda sida nya ngaga kayau anak sida iya ngalah ke rumah ke besai-besai sekali. Enti bala sida iya sampal sida sigi nyerang rumah tang enti sida enda mayuh enda sampal ngaga kayau anak endang sigi iya ke selalu ninga rita endang gumang enggau segaya. Nya orang ke pama bekachau ke kami menua nya. Pia deh ko Sudin tadi bejaku. Apu pia gumbang enggau segaya. Nya nama iya pia. Pia deh ko Talib nanya sida. Au baik menya unggal enti nama nya udah ditemu seduai. Dah temu kita empat. Au Sudin enggau Segaya. Eh Sudin ga Gumang enggau Segaya. Pia deh ko. Nyadi manah nya unggal. Berita nya keda enti utai ke baka nya. Nyadi enti nya baka nya nyamai dirunding kita enggau kami ditu dulu. Diau enggau kami ditu. Nya pengelantang kita unggal. Kami ke ba dulung tu. Bisi enam tauka lima buah rumah kami ditu unggal. Nyadi kengka kami ke ditu enti bisi utai ke bekenya ngachau endang sigi besaup belama enda belelak pangan diri. Ari nya jarang enda orang ka ngachau kami kitu. Nyadi tu dek udah ngenatai ke berita baka nya manah meh nya ngambi kami ke ba dulung tu baum ka. Nadai entu utai dek kenangi ke nya unggal. Au enti ke nama Gumang enggau Segaya ila meh enti maya ke besatup enggau bala kitai. Enda patut ke kitai nadai talah nadai telaban ke nya unggal. Pia dek ko Talib. Nyadi, enggai ke kitai ngalau nya kelalu lama, aku tu kasih amat meda bala kita nyu kurus pendiau. Aku madah ke kaban aku ba rumah jembu dia. Ngemai iya berunding ngiga orang ke ba rumah ujang, rumah aluk lalu madah ke rumah jemut. Nyadi enti bala nya enggau magang. Mayuh kitai nya. Ni pemanjai rumah sida enti kitai niki ambih meh. Anang ga agi dua iko ke disebut de nya unggal. Nyadi ukai tak sebarang orang ke disebut aku agi dik nya tadi unggal. Bala orang ke bebatu magang nya. Masuk kami nuai jembu nya. Nyadi ba menua tu jarang kena nemu nama kami nuai tu enti tanya dik tetiap buah rumah. Pia deh ko Talib tadi. Nadai orang enda nemu nama ka menduai tu. Pia meh ko Talib. Amat amat temu orang magang tuai tuai rumah deh. Selalu enggau ngayau menya suba kenu ko. Nyadi nama deh. Kampal nya, kampal ku sida nyebut nya enda dasuh talip enggau maya iya ke ngagai jembu. Awak ke iya ngemai naga simpai bai ngagai jembu kin kenu ko. Laban ka ngerandau ke utai ke baka nya. Nyadi sida nya laban kasih meda nya ke pendiau nyu bangat nyu keringke tudah kurus deh diau ba kampung kelalu lama. Enda temu kini penunga ke ngelari kediri laban ke nyu rembus dia nyu diau dia. Nyadi enda dasuh enggau. Lak sida dulu bepadah. Nyadi amat manah ga Talib tu. Iya bepadah becherita enggau utai ke bekenya ngagai jembu. Unggal utai ke de runding tua suba udah bisi diatu unggal. Betul enda. Nya utai ke digiga au nya utai rita ke danjung orang ngagai aku. Nyadi enti nitih ke utai ke dipadah bisi orang empat iko ba rumah kami nya. Nyadi sida nya kampal enggau nyadi madah kediri rari rumah sida dalah ke munsuh. Sida menua nya selalu dikayau munsuh. Munsuh ketegal kering menua selalu ngerigau menua sida iya endang benama Gumang enggau Segaya. Nyadi enti nitih ke nama nya ukai entu orang sengapa ke nya unggal endang sigi orang ke kering orang ke nyaing munyi nama nya dedinga. Tang enda nemu meh enti besatup kitai. Ila meh nemu nyadi betul nya tua madah ke rumah Ujang, madah ke rumah Alok lalu rumah Jemut nyadi orang ke batang dibai Pilang. Nya orang sigi batang Anjung tua. Pia meh ko. Nyadi anang tu nangguh nya kelalu lama kitai ngaga timpuh ngambi ka sida nya dikangau ngagai rumah aku kia magang. Dia ne kitai ngaga aum. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita udah nya ka tuai rumah jembu bai madah ke sida rumah aluk, rumah rumah ujang enggau rumah jemut mansang ngagai rumah sida talib kia. Nyadi orang datai magang laban pengawa endang sigi amat betulung kenu ko cherita datai dia nya baru sida baum. Madah kediri kasih ke sida kampar empat iko tu minta tulung nyau nadai daya rumah sida iya balat ne kachau musuh udah retung udah angus din. Nyadi tu meh peluang kitai ngangkat ke bansa kitai niri negi kediri ngambi ke kitai temu orang rita. Pia deh ko. Talib bejaku enggau sida maya ke datai dia. Nyadi kenu ku cherita, tak nadai mayuh jaku Pilang laban nang sigi ka. Nadai utai deka nangi ke deh Pilang kenu ku cherita. Nyadi bini iya Sutal nadai entu nagang enti ngayau ke nya deh. Laban sigi kitai laki pama enda enggau orang ngayau ka pasuk ke orang. Kain orang indu kitai kelia kumbai orang batu tungku enda bangat enda nginsit deh. Ari nya iya pengawa ke nya nadai nagang bini orang kelia deh. Taja penemu utai nya tau nusah. Enti laki sida iya mati ngayau, sida iya enda malu laban laki sida iya berani. Pia meh. Tang enti laki sida iya maya orang ke bebunuh rari tak mati sakit diri orang bebunuh orang ngayau sida enda enggau bijai rita sida iya. Ari nya enti maya orang ngayau laki nadai disayau. Laban endang sigi udah kereja orang kelia tak turun temurun sida iya ngaga ulah ke baka nya kenu ko. Enda nadai rita deh pama deh enggai ngayau enggai enggau orang. Nya nya adat orang kelia. Nyadi kenu ko cherita udah datai dia magang sida tu becherita nyadi setuju sida lalu nimpuh ari ke patut endur sida iya ka nikal ngemai kampar tu. Ngagai menua iya ke disebut Kampar empat iko. Menua sida iya meh nya. Nyadi datai ba menua sida din nya baru sida ngiga kini tunga munsuh nya ngagai menua sida Sudin tu. Kenu ku cherita tang endur timpuh nya tentu isi sida tu udah tepulai laban timpuh pen gaga sida tiga tarang. Lama tiga tarang endur nyendia kediri laban sida Sudin, Dunggul, Duat enggau Sugin tu. Nadai utai ke bisi duku tangkin aja. Terabai nadai, sangkuh sumpit nadai. Nya, duku tangkin aja. Ari nya timpuh beri lama ngambika sida tu bela bisi utai ke kena maya ke ka bebalas kin. Tu bebalas reti tu deh. Ukai mungkal orang. Bebalas ke sida kampal tu. Nya, kampal nya disebut deh. Ke datai kia deh. Laban nya enda temu. Ukai suku juru semina sama bansa. Ngenatai kediri ke iya. Nyadi iya ke baka nya kumbai sida kampal tang tau ukai kampal ke jai tu kenu ko. Nyadi nama deh sida nya udah baum nganti maya ke chukup ngirah nama tu ngirai diri jam kitai nyu ngirai diri ga peninga nyadi cherita pilang ba tusun ke enam leka ka aku ditu. Nyadi tusun ketujuh dinga kitai baru uhh ni penatai aku penemu pengawa aku pegila dia ne aku becerita kita nyadi anang irau aku enda semampai ngenatai ke cerita sebab agi kita bisi ba ruai nyadi tu pan aku nemu taja penarai mayuh orang ba ruai tu aku pan agi ngenatai ke cerita sebab agi masa aku bisi. Tang enti masa nadai mayuh sigi ba channel siti nya aja. Tu kira dikurang ka aku pia eh laban ukai aku enda becerita ditu. Tang ka kurang enti nadai mayuh peluang. Nyadi nya aja ari aku meri besai terima kasih arap kita mujur dalam semua pengawa nyadi Tuhan merekat kitai semua. Nya aja terima kasih peninga.